arwydd yn yr hen gyfeithiad, ond dwi'n ddarllen o'r cyfeithiad diwygiedig heddiw. Salm 46. Y mae Duw yn noddfa ac yn nerthu ni, yn gymorth parod mewn cyfynder. Felly, nid ofnwn i'r ddeia symud ac i'r mynyddoedd ddisgyn i ganol y môr. I'r dyfroedd fio a therfysgu ac i'r mynyddoedd ysgwyd gan ei ddonchwyd. Mae Afon. Eithrydiau'n llawenhau Dinas Duw. Preswylfa sanctaidd y goruchaf. Y mae Duw yn ei chanol. Nid ysgogi chi, cynorthwya Duw hi ar doriad dydd. Y mae'r cenhedloedd yn terfysgu, a'r teyrnasoedd yn gwegian, pan gwyd ef ei lais. Ffoddar y ddear. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni, Duw, Jacob, yn gair i ni. Dewch i weld gweithredoedd yr arglwydd, fel y dygodd ddifrod ar y ddeia. Gwna i'r feloedd beidio trwy'r holl ddeia, gyryllia'r bwa, tyr y Eifion, a llosgi'r darian a thad. Ymlynyddwch a deallwch, mae myri sydd Duw. Yn dyrchafedig ymysg y cenhedloedd, yn dyrchafedig ar y ddeia. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni, Duw Jacob, yn gair i ni. Amen. Amen. Dwi'n adre. Wel, gallwn ni. Myfyrdod byr nawr yma. Afon a Dinas Duw. Afon a Dinas Duw. Ond ni'n rhannu efo emyr gyda. Fe ddaeth y bregaeth yma i fi yn ystod cyfnod, rhaid i chi gwybod ges i lawdriniaeth yn arall yn ei gweithio o'r gwaith yn sydd adre. Ac i y diwrnod, o'n i'n myfyrio ar y salm yma. Ac i fod yn gwrando, rwy'n canu dan y salm. A mi ddos o rhywle syniadau yma, bod fi'n cael pen a papur yn sgwennu o lawr. Ac yna, roi yn ei llochor. Ac yna ni'n meddwl am ddod lawr i'r resolfen, a mi sy'n nôl i edrych. Ni ddim yn siŵr, dwi dal yn hollol siŵr. Dyma fi mae Duw. Mi fi efo chi Prynhawn yma. Afon a Dinas Duw. Ddim yn bell o Drenewydd, chi'n gwybod, mae Llanidloes. Ac o ddechrau Llanidloes, mae yna coedwig hafren. Os ydych chi'n mynd am daith, ewch chi fyny fannu, mae tarddiad yr afon hafren. Ac wrth i'w hanner milltir eto, mae'n darddiad yr afon gwyn agos i gilydd. Felly meddwl am afonydd ac yn y blaen. A mae yna 3 peth, surprise, mae gen i 3 peth fi am rannu efo chi. Yn Prynhawn yma. Natur yr afon, tarddiad yr afon, a buddiolwr yr afon. Fi edrych y gair, mae'n siŵr. Ond y beneficiary, hynny fydd, y pwy sy'n cael bydd o'r afon yma. Be fedrwn ni ddysgu am yr afon yma sy'n cael ei chyfeirio ati yn Salm 46. Salm ydy ynddi, sydd yn sôn am sicrwydd yng nghanol byd ansicr. Byd yn llawn terfysg, yn gorfforol, yn ysbrydol yn bob math o bethau. Am y symud yma ddwys y bethau ofnadwy ac yna mae afon. Ac arwydd ydy'r afon yn meddwl yr iddew. Nid dŵr llonydd ydy, ond mae'n beth yn symud. Ond mae'n sicrwydd oherwydd, mae'n dod tro ar ôl tro yn ydy. Duw sydd yn control. Settle down. Duw sydd yn control. Be fedrwn ni ddeud yma'r afon? Wel, dwi'n gwybod fel dwi'n dweud pethau eitha amlwg dwi'n trio dweud. Gramadeg, dwi'n ni'n baint o'ch chi'n ath gramadeg yn ysgol. Dwi'n dysgu gramadeg i chi yn ysgol rwan. Yn o'n i'n ysgol dyn nhw ddim. Dim ond os ydych chi'n dysgu iaith dramor. Oedd yn had yn mam gael dysgu gramadeg, ond doeddwn ni ddim. Ond fe dysgus i rhywfaint o gramadeg pen nes i ddechrau edrych ar ieithoedd eraill. Ond, sylw cyntaf yn amlwg yn un, adnod 4, y mae afon.
Ydych chi'n gwybod, os ydych chi'n gwybod bawb dim yn gramadeg, bod na modd gorffennol yn oes wedi mynd, wedi digwydd, presennol a dyfodol. Be di hwn? Ydy presennol. Y mae yna afon. Nid rhywbeth yn gorffennol di hwn, rhywbeth dyfodol, mae rhywun. Y mae yna afon. Ac mae Duw wastad yn presennol. Chi'n cofio yn yr Hen Testament, Duw yn datgelu ei enw i'r genedl. Ac fel oedd yn datgelu ei llun fel ydwydd, awr hwn a dwi fan hynny, dwi yma, rwan dwi yma. Nid Duw y gorffennol na Duw y dyfodol, Duw rwan. Mae'r afon yma beth bynnag ydy, rwan mae. Nid rhywbeth dyn ni'n breuddwydio amdani, ond mae rwan. Mae hefyd yr afon yma yn y modd penodol. Hynny ydy, mae yna sicrwydd yma. Y mae'r afon yma yn bod. Nid efallai bod hi, neu wel, sech chi'n meddwl bod hi, y mae afon. Na chi fan da i gychwyn, y mae afon. Efallai, y mae hi. Ond efallai bod yr afon mewn weithiau yn anweledig. Nid sôn am afon corfforol mae'n yna. Falle bod ni ddim yn ymwybodol o'n ni, falle bod ni ddim yn gweld ei. Ond peidiwyd neb yma a dod i'r casgliad anghywir nad oes na afon. Mae yna. Mae yna wahaniaeth mawr yn oes. Rhwng dweud, dyn ni ddim yn gweld rhywbeth, a dweud bod dyn ni rhywbeth ddim yn bodoli. Dyn ni'n byw mewn oes, falle bod chi troi pobl yn dweud, wel, os na gallai weld o, ddim yn credu o. Ond dyn ni ddim gweud yn wir, na di. Dyn nhw ddim yn byw yn o'r fel, nathyn nhw. Enghraifft, gofynwch chi, ydyn nhw'n gweld y gwynt? Na, acte. Ydyn nhw'n gweld y tyrfaint yn troi e gwynt? No, ydyn. Di'r gwynt yn bodoli? Gofynwch, ydych chi'n gweld trydydd? Na, acte. Chi'n gweld y golau yna? Ydy trydydd yn bodoli? Ydy. Falle mwy diweddar. Ydych chi'n gweld chwyddiant, inflation? Na, acte. Ydych chi'n gweld pris? Petrol oedd y pwmp yn fyny? Ydy chwyddiant yn bodoli? Ydy. Hynny ydy, peidiwch at rysu rhwng ddim yn gweld a ddim yn bodoli, ddim yn un peth yn yna. Beth mae'r gair yn deithio ni sut dylai Cristion fyw? Os dyn ni ddim yn gweld pethau, mae Cristnogion Specsavers wedi bod. Ni wedi cael spectol i gael gweld mach o bell. Nag e, yn ôl beth mae Cristion yn roddio. Llyfr Corinthiad yn mynd i'r ail sydd yn hyn. Yn ôl ffydd yr ydym yn roddio. Nid yn ôl y gong, dyma ni'n her ni ddyn nhw. Ys creaduriaid naturiol dyn ni. Ond mae gair yn anodd i ddiw yn ôl ffydd. Nid superstition yn mae'n seiliedig ar beth sydd wedi gadael fferlu. Wel, sy'n mynd ymlaen, mae'r afon yma, ni'n darllen, adnod 4, mae'r afon yn llawenhau dinas Duw. Beth ydych chi'n sôn am dinas? Ydych chi'n gwybod mae Jerusalem oedd dinas Duw. Fe ddwyddodd y brenin Dafydd ei chomcro hi. Os ydych chi eisiau stori gyffroes, darllenwch yn yr Roman adres sut ddwyddodd, ddim yn neud o heddiw, sut ddwyddodd Dafydd ei chomcro, ond mae'n neud i James Bond. Mae'n mynd fyny rhyw dwnelu ac yn chomcro. Ond mae'r dinas yn cael ei chomcro, mae Dafydd yn mynd i gwneud hi yn ganolbwynt i'r genedl. Mae hi'n ffocws i'r genedl. Mae'n lle i uno cenedl arbennig a ddetholodd Duw gyda fo hun. Yn y ddinas yma, Jerusalem, sefydlwyd y palas i'r brenin a teml i arglwydd Duw y lluoedd. Yma, i'r ddinas yma, byddai'r genedl yn dod at ei gilydd i gyd ddathlu y gwyliau mawr. Drwy'r blwyddyn newydd, drwy'r babell, drwy'r pebyll, drwy'r bar y croew, ac yn y blaen. I Jerusalem, byddai'r ddugel o Tecoa yn dod o'i deulu, y pysgotwyr o Galilea, y Crochennydd, sa'r gwybod pawb eisiau mynd i Jerusalem. Sa'r coed yn myddwyr, bwysig, llawer wynd i nod, bardd, cerddor, yr athro, y rhai wraig, y fam newydd, petai chi gyfle, mynd i Jerusalem. Dyma ble bydd pobl Dduw i gyd a'i gobeithio, a'i dychiad am fod yno. Efo'i Duw
ac efo pobl Dduw. Yn Jerusalem, bydde pobl Dduw yn dod i ganu. A dwi'n siŵr beth i sgwennu, bydden nhw'n canu cael Dafydd Iwan. Gweitha, pawb a phopeth, bydd yma o hyd. Ond, fel y gwyddoch chi, oherwydd anffyrlondeb y bobl, ei chanu fuddod sydd ar Dduw, bydd oedd yna farn ar Jerusalem. Digon o rybuddion, mae yna lyfrau o rybuddion yma, does y prohwydi, be wrthododd pobl Dduw edifarhau a newid ei ffyrdd. Newidiwch, wnaethon nhw ddim. Ac fe gwympodd ddinas, doedd na ddim Jerusalem. Mae hi yn drychineb y ddinas yn syrthio. Ond nid yna ddim diwedd stori nag e. Mae'r proffwydi wedyn, da chi'n dechrau darllen nhw, yn dechrau sôn am weddill, am ddyfodol, am Jerusalem newydd, am le bydd llawn goniant a harddwch ac ysblennydd dinas Duw fydd hi. Mi fydd hi'n ddinas tragwyddol. Ym Myrddoniaeth Cymraeg, mae yna gyfansoddiad enwog os yw'r rhaid chi'n gyfarwydd ag ydw o'r enw gweledigaethau y bardd cwsg. Ond mi gafodd y rhywun arall weledigaeth ymhell cyn amser y bardd cwsg. Hen ddyn oedd o wedi gweld llawer. Hen oedd yn ifanc, roedd o wedi byw efo Iesu Grist yn llythrennol. Ac roedd o wedi gweld Iesu Grist yn llythrennol yn fyw, yn farw, ac yn fyw eto wedi Iesu Grist gael ei atgyfodi pan oedd o'n ddyn ifanc. Ond mi ath y dyn yma, o'n mynd yn hen. Ac wrth iddo fynd yn hen, mae'n mynd yn amhoblogaeth efo'r awdurdodau. Ac fel Napoleon ar Ynys Elfa, mae'n cael ei alltudio i ryw ynys bach dinod, lle fedrith o ddim dylanwadu ar neb gyda'i nonsens crefyddol peryglus. Ond tra oedd o yna ar Ynys Patmos, fe ddigwyddodd yn rhywbeth safrdanol. Fe gafodd y hen ddyn cipolwg ar waith a chynlluniau ac yn y llifoedd. Fe agorwyd y llen y petai i Ioan, yn ydy'r hen ddyn, gael gweld beth sydd wir yn mynd ymlaen. Fel arfer gweld y byd yma, ac wrth ni fynd yn hyn, falle ni'n gweld llai o'r byd yma, ond gweld y byd yma yn unig, dyn ni fel arfer neu. Ond fe gafodd Ioan weld a tu hwnt i'r byd i tragwyddoldeb. Ac nid dim ond y dyfodol i tragwyddoldeb, mae'n dimensiwn fan o fi. Ac ymysg llawer o bethau eraill, fe welodd Ioan y ddinas newydd. Fe welodd ei. Dinas Duw. Preswylfa gwrdd uchaf. Duw sydd yn ei chanol ni. A rhyfedd fydd y canol. Ni fydd na ganol yn efoedd. A phrif destun y canu fydd mab y brenin. Oen Duw. Bydd o'n diwedd ar ei borser. Yn welodd Ioan. Cipolwg, ddim yn cwbl. Digon i godi blas yn fi. Ac un o destunau mawr y canu yma, dwi'n awgrymu chi i fydd. Edrychwch beth nath o. Edrychwch beth nath o. Hwn ydy'r gwas brenin a fi farw i arbed ei bobl. A dyma chi'n prawf, i weithio. Dyma chi'n prawf. Drychwch yno. Mae yna filoedd a filoedd o bobl yma, o bob gwlad a iaith a llwys, ac o bob oes. Mae nhw yma i gyd, mae'r owen yma wedi prynu nhw. Mae pob un Jacob nhw, mae nhw wedi cael eu hachub gan hwn. Mae nhw gyd wedi prynu gan hwn. Ac mae nhw gyd wedi eu cadw gan hwn. Doedd dim ond yn heiddi, dim. Doedd nhw werth, dim. A hyd yn oed wedi'r oen yma i chachub nhw. Doedd nhw'n syrthio a methu. Ond mae wedi dod â nhw adref yn ddiogel i'r ddinas Gadarn. Ei waith di'r gyfan. A'r gair am y gwaith yma ydy gras.
Dyma ydy'r afon mae Salmydd yn sôn amdani. Afon o waith Duw, ymysg ac ymwydau ei bobl. Gwaith Duw. Dyna beth mae Salmydd yn sôn amdano fo. Yn achub ac yn cynnal. Nid dim yn achub, mae o'n cynnal ei bobl. A'i dwyn nhw i mewn i'r deyrnas. A'i cadw nhw, a'i newid nhw, a'i paratoi nhw ar gyfer y nefel. O, am afon. Dim rhyfedd felly bod ei ffrydiau hi yn llawenhau Dinas Duw, Yswylfa a Goruchaf. Yn y Jerusalem newydd, fe fydd y dinas ydi yn troi at ei gilydd ac yn dweud, drychwch be mae Duw wedi wneud eto. Drychwch, mae wedi achub emyn. Pwy sy'n meddwl? Byddai'n dweud, drychwch, mae wedi cadw David rhag syrthio. Fe gollodd y popeth pan losgodd y ffactri yng Nghaerfyrddin. Mae Duw wedi gadw. Drychwch eto, mae o wedi rhoi dawn emyna i'r ferch na anodd o anodd. I'n helpu ni i ganu mawr i Dduw. Da iawn i Duw ydy. Wel, beth dyn ni fod i wneud fel ymateb? Sut dylen ni ymateb? Chydig o sylwadau byr. Y peth cyntaf, credu. Credwch. Falle bod yna chi yma sydd rioed wedi credu. Falle bod yna rai chi sydd yma sydd wedi credu ysgos hanner cam mlynedd. Yr her, dwi wedi fath i chi, credwch. Credwch fod yna Dduw. Mae yna Dduw. Ac mae o yn llywodraethu. Dyna ddim yn cychwyn. Bidiwch y cychwyn efo chi hyn. Cychwyn efo Duw. Mae Duw yna ac mae o'n llywodraethu. Dych chi mwy ysgwyddo? Duw diolch. Credwch fod yna ddinas ar gyfer oen Duw a'i bobl. Nid ar gyfer pawb. Sylwch chi yn y darllenio yna, ddim pawb sy'n ddinas yna ge. Oedd yna lyfr yn dweud. Roedd eich enw chi bod yn y llyfr. Os enw chi ddim yn y llyfr, byddwch chi ddim yn mynd i mewn. Os eich enw chi yn y llyfr, newch yn siŵr bod hwnna cyn mynd i gysgu yno. Mae yna Dduw, mae yna ddinas. Credwch hefyd fod yna afon. Afon o ras Duw tuag at ei blant, sydd yn ymestyn allan i'w achub. Mae'n eich achub chi rhaid o hyn. Fe allith o achub a person ddech chi ddim yn meddwl fedrith o ddim. Ond mi fedrith o. Person ddech chi wedi gweithio fan nhw ers 20 mlynedd. Dim arwydd o gwbl a diddordeb. Rwy'n bras Duw i achub. Daliwch chi weddio. Daliwch chi dystiolaethu. Soniwch wrthyn nhw. Hyd yn oed pan nhw'n deithio chi bod awel. Dropiwch rhywbeth i mewn ei sgwrs. Hwy a hwy. Mae yna Dduw yn y ddinas. Credu i'r beth gyntaf. Yr ail beth dwi'n awgrymu ddylen ni'n neud ydy rhyfeddu. Wan Owain a Thomas a fi'n rhyfeddu ddwy i bac diolch, yn ffordd fi'n enw fan. Ond yn y parc yma, roedd yna goedau fawr hen yn tyfu ar graig ac lamp o crater mawr yn ei hafelynoedd ych chi. Lle roedd yna bom wedi disgyn yn cedyn yr ail rhyfeddu ac o'n i'n rhyfeddu sut oedd y goedau yna. Oedd hi'n anhygol o beth i'r drefn. Ond rhywbeth bach dyna. Rhyfeddu a Duw, mae'n byd gwahanol i. Duw. Nath yno ddim yn dod. Be mae wedi wneud? Be mae dal i wneud? Pam bod e wedi dangos trigaredd? Ni'n gwybod. Mae wedi. Rhyfeddu a Duw. Credu. Rhyfeddu. Y trydydd peth. Llawenhau. Llawenhau. A dyn ni yn bobl sydd yn amlawenhau gan ein Duw. Dwi ddim yn sôn am mynd o gwmpas yn rhyw wein wedi o'n trwy dydd bod. Ond yn ddofn ac yn gwreiddyn y personoliaeth ni, dydyn ni'n llawenhau yn ein Duw. Dwi'n sicr o'n. Dwi'n da, teg ato nhw. Dwi'n fedru pawb ddim wedi. Os nad ydych chi yn gadweddu, os nad ydych chi wedi cael eich ail-enni, os nad ydych enwch chi yn y llew, allwch chi ddim llawenhau, gynnwch chi ddim rheswm mewn yna. Rheswm ofni, ond i Gristnogion, llawen ewch. Dyma'r llythyr at y Philippiaid, mae hwnnw'n anodd i ddweud.
llawen hewl. Ac eto dwi'n meddwl chi, os da chi wedi deall, llawen hewl. Ac yna dwi'n awgrymu chi, y peth olaf a dylen ni wneud ydy moli. Moli Duw. Sut bynnag gallwn, sut bynnag ffordd mae fo wedi dweud sy'n dderbyniol iddo fo, nid sut ydyn ni'n meddwl, mae fo wedi dweud, Gwirionedd, can, bob math o bethau. Moli Duw. Ydyn ni'n bobl sydd yn moli Duw. Wel, yma yna Afon, a mae ffrydiau hi yn llawenhau Dinas Duw. Ac i gloi, mae arglwydd y lluoedd gyda ni. Dyw Jacob yn gair i ni, a mae hynny yn ddigon. Diolch yn fawr i ganol ni.